teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang ini sudah jam 9 malam. Jadi sekarang adalah waktunya Jalan secara membaca doa sebelum tidur berserta artinya. Oh iya, nih doanya seperti ini. Bismika, hai Bismika, Allahumma hayya mapis mika amut amut amin. Kamu kalau bobo ngorok nggak? Enggak. Anak cowok doang ngolok. Anak cowok doang yang ngolok. Ngoloknya gimana kalau anak cowok? Gitu ya. Iya. Itu yang pertama, ngorok yang pertama. Ngorok yang kedua. Oh no. Itu ya, Dek. Iya. Terus ngoroknya gimana lagi? Terus? Terus gimana lagi ngoroknya? Gitu ya? Terus gimana lagi? Oke, mau tidur. Mau tidur? Dengan Bohong ah. mana? Ya udah. Sebelum tutup harus apa? Harus subscribe. Terus Terus komen, Terus like, like. Terus komen, share. share. Dadah teman-teman. teman-teman. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.